Enw fi yw Anna, dwi'n 28 oed a dwi'n dod o Eglwyswrw, tua 6 milltir de o Aberteifi. Dwi wedi marchogaeth eriod, ond ar y funud mae cyfleau helad y fi. Dwi'n mwynhau wneud dressage, neidio a traws gwlad, ond sydd fi'n cael bach o amser o'r fferm fan hyn. O ddydd i ddydd, fi yw'r rheolwr Fferm Ceffylau Gwedd Dyfed Eglwyswrw. Bore da Fferm Ceffylau Gwedd Dyfed. Dwi'n gwneud yn siŵr bod y fferm yn rhedeg yn iawn yn ddyddiol, felly mae hyn yn cynnwys gwneud siŵr bod yr anifeiliaid i gyd yn iawn, y staff, y meysydd chwarae, y caffi ac hefyd y maes gwersylla. Un o'r pethau dwi'n mwynhau mwyaf yn swydd yw croesawu y cyhoedd a plant ysgol i'r fferm a addysgu nhw ynglyn â amaeth a'r bridiau prin sydd gyda ni yma. Dwi wastad yn syfrdanu faint mae cyhoedd ddim yn gwybod am ffermio. A wedyn ar ôl gadael fan hyn, fi'n gobeithio bod fi'n gwneud yn swydd a bod nhw'n deall y pwysigrwydd o cyfnogi ffermwyr Cymru ac prynu eu cynnyrch. Amser sai fan hyn, dwi'n mwynhau helpu'n dad am frawd ar y fferm gytre, so wyna, doso, amser cneifio a hefyd unrhyw beth sydd eisiau gwneud gyda'r da hefyd. Os dyn nhw'n disgrifio fi, byddwn nhw siŵr yn gweud bod fi'n gweithgar, bod fi'n eitha uchelgeisiol, yn mwynhau challenge a licio bach o sport, bach o hwyl. Dwi'n cymeryd rhan jyst am y profiad. Er hynny, dwi yn mynd i cymeryd y cystadleuaeth o ddifri a trial yng ngorau a gweld faint mor bell fi'n mynd i mynd yn y cystadleuaeth.